Ciao! Czas na szybkie włoskie espresso. Dziś mam dla Ciebie słówko gioia, czyli radość. Wiem, że nauka włoskiego potrafi przynosić dużo radości. Powiedzmy to zatem po włosku. Studiare l'italiano mi dà tanta gioia. Nauka włoskiego przynosi mi dużo radości. Powtórz to zdanie po mnie. Studiare l'italiano mi dà tanta gioia. A ja chciałam Ci dać znać, że właśnie trwa darmowa dostawa na moją książkę Przepis na włoski, z którą już ponad 16 000 osób uczy się włoskiej gramatyki z radością. Wejdź na italia.alt.pl i zamów swój egzemplarz szybko i bezpiecznie.